Maşallah. Kaç çocuk var? 4. Hoş geldiniz. Evet. Deprem oldu oraya yanımızda. Ondan önce çadırda mı? Çadırdaydı. Sen ne iş yapıyorsun? Ben özel sektörde çalışıyorum. Nerede? Taş ocağı var, orada çalışıyorum. İzne mi çıktın? Ne yapıyorsun? Biz de alıyoruz. Şu anda biz başladık yani 3-4 gündür çalışıyoruz. Bir işim var diye izin almışım. Ben izin verdim. Burada burası var. Bir de içerideki Evet, oda mı? 2 oda. Onun duşu var. İkisinde de duş. Var. Allah sağ olsun. Derste de iyi çalışacağız. Tamam. Yaşananlar tarihe kayıt düşecek. İşte başkanım, ben bunu sana hediye olarak ayırdım. Ben bunun üzerine dükkan açmıştım.